Roedd Pedr ac Iwan ar ei ffordd i'r deml i weddio. Fe welson nhw ddyn yn eistedd wrth ymyl y drws. Doedd o ddim yn gallu cerdded. Roedd ei ffrindiau'n ei gario o bob dydd. Roedd dyn yn dal powlen allan o'i flaen. Roedd yn gobeithio y byddai Pedr ac Iwan yn rhoi ychydig o'i harian iddo i brynu bwyd. Mae'n ddrwg gen i, does gen i ddim arian, ond gallaf gynnig rhywbeth arall i ti, meddai Pedr. Creda fi, yn enw Iesu, cod ar dy draed a cherdded, meddai Pedr wrtho. Siglodd y dyn ei fysedd ei draed a symud ei ddigyrnau. Roedd ei goesau ddim yn teimlo'n sigledig erbyn hyn. Roedden nhw'n gry. Safodd y dyn ar ei draed. Edrychwch, gwyddod, rwy'n gallu cerdded. Roedd pawb eisiau gwybod sut y digwyddodd hyn. Ai ti yw'r dyn sy'n eistedd wrth ymyl drws o deml o hyd? Holodd pawb. Ie, meddai Cachwerthin, ond edrychwch arna i rwan. Rhoddodd Duw y power i ni ei wella, eglurodd Pedr.